Yehowa e, nang chyawm gaw nye a n-gang, nye a arawng shadang hte nye a baw sharawt ya ai wa rai nga ndai. Galoi ma, Bawsai makawp maga ya ai Karai Kasang re ai. Anhte shi a man hta kalang mi bai, ndai shakawp mahkawn ni hte nawku sit shang sa wa ga. Ya dai ni kalang mi bai, nu wa ni hte rau Karai Kasang hpe nawku daw jau lu ai, Karai Kasang a mungga hpe htawn tsun na ahkying aten lahkawng hkang lu majaw, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai re. Anhte jawm n-gun la na matu, dai Madu hta kangka sadi dung nga ga, ngu ai. Nu wa ni ndai gaw e, shawng nnan anhte jawm myit yu ra lam nga ai, kangka sadi dung ai ngu ai. Anhte kalang lang, mare langai ngai hpe magam bungli shangun yang e, atsawm sha n galaw ai, dumhprut dumhprat hpara ngam da, ndai ngam da re wa hpe bungli n kangka ai, ngu rai nga i. Dai majaw ndai kangka ai ngu ai ga si gaw magam bungli hte grau seng ai, ngu na mu mada, bungli galaw shaloi masha gaw kangka ra ai, atsawm sha htep lahti galaw ging ai mahkra galaw ra ai, ngu ai lachyum rai nga ai. Sadi dung ai ngu gaw, mare lahkawng a kapran shing n rai, uhpung uhpawng langai mi a kapran kaw, rau sha jawm hkan nang hkan sa e, rau sha ndai hku jawm sa wa ga, ngu na galaw da, ndai hpe e shatup ai. Ga shadawn, ya anhte shiga madat ai ni yawng chye ai, anhte Myen mungdan gaw, mungdan ting simsa lam nga na, NCA nga na galaw nga ai. Nationwide Ceasefire Accord nga ai. Dai yawng mungdan kata na rawt malan ni mahkra gap hkat jawm jahkring ai hku galaw ga nga na bawng ai. Rawt malan ni gaw asuya hte bawng ai shaloi shawng nnan gaw NCCT nga na bawng ai. Dai hpang bungli shangut wa daw rai sai, SD nga ahpoi bai hpoi nna, dai lam galaw ai. Shanhte yawng jawm myit hkrum ai gaw, yawng n shang lawm yang gap hkat n jahkring na, gap hkat jahkring let man n htu na, ngu re. Rai timung, dai zawn nga tsun ai kaw, ya hte jahtum na sa hpawng gaw, uhpung sanit gaw, hpa mi rai timung, yawng, asuya gaw yawng shang lawm na n hkap la, shaloi gaw uhpung sanit gaw yawng n shang lawm timung, anhte gaw htu sana nga i, sadi run ai ga rai nga i, sadi n dung ai. Mi jawm sa wa ga ngu na sa wa gaw, yawng shang lawm jang she lamat htu ga ngu na sa wa. Rai timung, jahtung daw de du wa jang, yawng n shang lawm timung, anhte gaw htu na saga ai, ngu ai i. Tsun mayu gaw, nu wa ni, mare lahkawng shing n rai, uhpung uhpawng a kapran gaw jawm myit hkrum tawn ai, jawm sa wa ai, ndai lam hpe n hkan ai i, run ai lam re. Dai majaw, ndai gaw dai Madu hta kangka sadi dung nga ga, ngu ai. Madu Yesu Hkristu hta e, Madu Yesu Hkristu hte anhte a kapran na i, ga sadi ni hta e, anhte sadi dung nga na matu re ai. Madu Yesu Hkristu a matsun maroi ai hkan nang hkan sa ra lam ni hta anhte kang kang ka ka rai sa wa lu na matu rai nga ai. Ya mi anhte jawm hti ai ndai 2 Htesaloni laika daw kaba 3 kaji 23 gaw, daw kaba 3 kaji 2 kaw na 3 gaw, 2 Htesaloni laika daw kaba 3 kaji 2 kaw na 3 kapran gaw, ndai gaw, kasa Pawlu gaw Korinhtu mare kaw na Htesaloni hpung masha ni hpe ka dat ai shagun laika re. Ya ndai gaw kasa Pawlu hpa baw tsun a ta nga yang, n hkru ai masha ni, myit n leng ai masha ni, anhte hpe dingbai dingna jaw nga ai. Dai majaw, dai zawn re lam kaw na anhte tawt lai lu na matu, lawt lu na matu, akyu hpyi ya mi, nga nga, akyu hpyi ya myit ta? Htesaloni hpung masha ni hpe, Karai Kasang gaw akyu hpyi ya mi, hpa majaw, Karai Kasang gaw kangka ai wa rai nga ai, ngu ai. Shi gaw kangka nga ai majaw, anhte hpe e shangang jahkang ya na re ta? Anhte hpe e n hkru n hkra ai kaw na bau sin na re, nga na tsun ai. Nu wa ni, ya kasa Pawlu gaw Hkristu a kabu gara shiga hkaw tsun hkawm ai wa re, sasana magam bungli galaw wa re. Ndai sasana magam bungli galaw gaw shi hpe e dingbai dingna jaw ai ni grai law ai. Anhte Chyum laika hti yu shaloi Chyum labau hkan e anhte grai mu ai i, lam amyu myu hku na dingbai dingna jaw ai, Yuda ni dingbai dingna jaw ai lam mi, tara maigan ni dingbai dingna jaw ai lam mi, mung up hkang ai ni dingbai dingna jaw ai lam mi. Dai majaw, kasa Pawlu gaw Htesaloni hpung masha ni hpe akyu hpyi ya mi? Karai Kasang anhte hpe n-gun shaja ya na re ta? Shangang jahkang ai ngu gaw n-gun shaja ya na re, ngu i. Bau sin na re ta? Bau sin makawp maga na re ai, ngu ai. Hta sasana bungli galaw kaw wa, dai kaw wa, dingbai dingna law jang masha gaw yak wa jang myit daw wa i, myit hten wa. Dai majaw, Karai Kasang gaw kangka ai wa re, anhte matu akyu hpyi ya myit law, ngu ai. Ya, nu wa ni, ndai Karai Kasang a lam hpe yu shaloi, Karai Kasang gaw kangka ai wa re ngu gaw, Chyum laika gaw grai dan dan leng leng tsun ai, nang kaw e madi shadaw e, nang kaw reference kaw bang tawn ta, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 21 kaji 1 kaw na 2 hta hpa baw tsun a ta nga yang, ndai hpe ngai hti mayu ai. Ya Yehowa mungga nga ai hte maren, Sara hpe shi kawan katsan yu sa ai rai nna, Yehowa tawn da ai ga ndat hte maren, Sara hta shadik wu ai. Dai majaw Sara gaw na-um nasin rai nna, Abraham hpe Karai Kasang ndat da ai ahkying hta, shi a asak kaba si yang, shi a matu shadang sha shangai ya wu ai. Nu wa ni, ndai gaw Karai Kasang gaw kangka sadi dung ai ngu ndai gaw grai dan leng ai. Abraham yan Sara a lam anhte grai chye ai. Sara, Abraham asak 100 jan, Sara asak 90 jan rai shaloi, Karai Kasang gaw, nan yan kaw na kashu kasha matu mara shaman chyeju hpring na re, kashu kasha lu na re. Abraham a matu mara kaw na mungkan ting jahpring shatsup na lam, sai pru jang zawn shalaw jahtam na lam Karai Kasang tsun ai. Ndai ga sadi hpe Karai Kasang gaw, Sara asak kaba sai rai timung, kasha Isak hpe jaw ya hku na sadi dung ai lam madun ai. Kangka ai lam gaw nu wa ni anhte ndai kaw myit yu ga. Kashu kasha matu mara jaw ya jang gaw, rai sai law nga na me, kam ai mi jaw ya n re. La kasha sali wunli jaw ya i. La mung n rai, num mung n rai re, jaw ya mung chyip rai nga n re i, n kangka ai nga jang gaw i, lama wa n kangka yang gaw i, ma rai jang rai sai nga na i, la mung n rai, num mung n rai, shing n rai i, amyu myu re. Rai timung, ndai matu mara kaw nna i, shalaw jahtam na, chyeju hpring na ngu Karai Kasang a ga sadi tai nga. Dai majaw, ndai hpe sadi dung ai kangka a hku na Isak ngu ai wa hpe Karai Kasang gaw jaw ya ai, ngu ai. Anhte htaw Shakawn Kungdawn laika daw kaba 46 kaji 1 kaw na kaw gaw, Karai Kasang gaw shingbi shara hte n-gun re da, ru tsang ai aten karum na jin nga chyalu re. Chyum mungga gaw anhte hpe ga sadi ndai ni jaw ai. Dai hte maren Karai Kasang gaw kangka sadi dung ai wa re ai, ngu ai. Dai majaw, 2 Htesaloni laika kaw kasa Pawlu gaw, anhte a matu akyu hpyi ya mi ta, anhte a matu akyu hpyi ya mi, sasana bungli kaw dingbai dingna jaw ai n kaja ni nga nga ai. Karai Kasang gaw kangka ai re majaw, anhte hpe hkau sin na re, makawp maga na re, nga lam re. Nu wa ni dai ni, anhte a Hkristan sak hkrung hkawm sa lam ni hpe anhte bai myit dat yu shaloi gaw, dingbai dingna lam law law nga ai, anhte yak hkak hkrum ai aten ni law law re ai, agung alau hkrum ai aten ni law law re ai, dinghku kata hta n pyaw n law re ai aten ni pyaw ai aten ni law law re ai. Kaning re aten hta timung, Karai Kasang gaw kangka sadi dung nga ai ngu hpe anhte myit dum ra na matu re. Karai Kasang gaw kangka sadi dung ai majaw, anhte mung kangka sadi dung ra lam, ndai Mahte laika daw kaba 25 kaw, Madu Yesu Hkristu gaw ga shadawn langai mi tsun tawn da ai. Nu wa ni ndai kaw e langai mi tsun jat mayu gaw, ya, sadi dung ai ngu gaw, maren ngai na bungli sha gaw n re i? Maren ngai sha sadi dung nga na n ngut ai. Ndai hku tsun ga nga yang gaw, grau nna dan dan leng leng re gaw, anhte Myen mung na lam wa rai nga lu, Jinghpaw mung na lam wa rai nga. Myen asuya hte shanglawt asuya gap hkat jahkring ai. Dai gap hkat jahkring ai hpe shanglawt ni gaw hkan ai. N gap, gap nan re timung sharang shalai. Rai timung, Myen asuya wa gaw gap na zawn n re ai hpe htim htim wa gap kau da re. Shaloi jahtum ai bai gap hkat ai hpa rai. Sadi ngu ai ga sadi ngu gaw maga mi sha hkan na n ngut ai, maga mi sha tawn na n mai. Ya Karai Kasang gaw anhte ntsa kangka sadi dung ai. Anhte hpe shi tsun tawn da lam ni mahkra hpe shi shadik shatup ai. Dai majaw, anhte kamsham sai sape hpung masha ni mung sadi dung kangka ra ai ngu lam, ndai Mahte laika daw kaba 25 kaji 14 kaw na 30 laman hta, Mahte laika daw kaba 25 kaji 14 kaw na 30 laman hta e, Madu Yesu Hkristu gaw ga shadawn langai mi tsun ai. Madu Yesu tsun ai ga shadawn gaw hpa baw rai ta nga yang, tang mi hta e la, sahte langai mi, myit su langai mi gaw bu hkawm na matu hkyen ai da. Shaloi shi gaw shi a mayam ni marai masum hpe shaga, mayam ni marai masum hpe shaga nna, langai mi hpe, kadai mung kadai dai mayam ni masum hpe yu dat ai shaloi, langai mayam ni a atsam langai hte langai mung n bung taw nga. Dai majaw, nta madu wa gaw, kadai mung kadai tinang a atsam hte ging dan na daram re gumhpraw ap tawn da ai da. Langai mi hpe joi 5, gumhpraw joi 5 ap ai, langai mi hpe joi 2 ap ai, langai mi hpe joi 4 ap ai, dan na shi bu hkawm mat wa ai. Ndai joi 5 ap da hkrum ai wa gaw, nta madu wa joi 5 ap ai hte kalang ta dai hpe la nna hpaga ga ai da, joi 5 amyat lu ai. Joi 2 ap da hkrum ai wa mung kalang ta hpaga ga ai, joi 2 amyat lu ai. Joi 4 ap da hkrum ai wa gaw, ndai joi 4 hpe ngai sum kau yang n mai e, madu pawt na ra ai, nga na htu lup makoi da ai, nga i. Ya tawng marang mi na ai hpang e nta madu wa bai wa ai. Shaloi gaw nta madu wa du wa shaloi gaw mayam ni gaw sa ai shi gaw, shawng nnan ndai joi 5 ap da hkrum ai wa sa ai. Shi tam la lu ai amyat joi 5 ma, arang joi 5 ma sa na, madu e, ndai arang nang jaw da joi 5, ya ndai gaw ngai tam la ai amyat joi 5 re, joi 10. Shaloi mayat anhte jawm hti ai chyum ga, ara kaja hte sadi dung ai mayam e, arai loi sha hta nang kangka rai nit dai, arai law law a ntsa e nang hpe san da na i, dai Madu a kabu gara ai hta nang shang lawm nu, nga na tsun ai. Dai hte maren joi 2 lu wa sa ai, dai wa mung, joi 2 ap da hkrum ai wa mung, joi 2 bai myat ai majaw, shi lu malu mahkra sa ap ai shaloi, dai hte maren tsun ai. Ya jahtum ai ndai joi 4 ap da hkrum ai ndai wa gaw, sa na nta madu wa hpe tsun ai da. Madu e, nang gaw nang n-gun n dat ai, nang n gat n hkai kaw na dan la mayu wa re, dai majaw ngai ndai joi 4 n hten n mat hkra zing da ai maw law. Shaloi nta madu wa tsun ai, dai sahte wa gaw, ngai gaw n gat n hkai kaw na dan la mayu ai amyat ra ai ngu hpe nang chye nga ndai. Dai majaw nang gaw ndai gumhpraw joi 4 hpe htaw boi ai shara kaw sa tawn na re da. Amyat lu ai shara kaw e, atu jaw ai shara kaw sa tawn nna, dai atu amyat hte hpawn nang ngai hpe wa jaw ra wa, ya nang ngai hpe ndai joi 4 sha wa jaw ai, nga na shi hpe gaw, wa urin udik ai, nsin htat ai shara de, tsinyam tsindam hpring ai shara de, kau kau ai, nga i. Nu wa ni ndai gaw, Madu Yesu tsun ai ga shadawn re. Madu Yesu Hkristu gaw, Karai Kasang a myit ra ai lam, shi a myit ra ai lam hpe ga shadawn hte sape hpung masha ni hpe tsun ai. Ndai gaw e, anhte masha hpan lahkawng mu lu nga ai. Hpan mi gaw tinang lu ai ahkaw ahkang atsam marai hte maren bungli galaw ai. Hpan mi gaw bungli n galaw ai. Ya nu wa ni ndai gaw e, joi, ya hta tsun ai, ndai Mahte laika daw kaba 25 kaji 14 kaw na 31 mahkra anhte atsin yang hti jang, grau asan sha mu na, dai gaw, nta madu wa hkawm na shaloi, kadai mung kadai tinang a atsam nga ai hte maren, nta madu wa gaw jaw da ai, ngu ai. Ya dai ni anhte Hkristan sak hkrung hkawm sa lam hta nu wa ni, anhte kadai mung kadai gade atsam marai nga ai, ngu ai. Karai Kasang gaw anhte hpe shaman chyeju dai jaw da chyalu re. Ndai tinang lu ai atsam marai hta anhte gaw galu kaba wa ra. Ndai a ntsa e sadi dung ra ai, ndai a ntsa kang kang kak kak magam bungli galaw sa wa ra ai, ngu ai. Shaloi she ara kaja hte sadi dung ai mayam e, nga na re. Nu wa ni, ndai lam hte seng na ya, ngai nanhte nu wa ni hpe n-gun jaw mayu ai, dai gaw, ya anhte Hkristan sak hkrung hkawm sa lam hta kangka sadi dung ra ngu shaloi, Madu Yesu Hkristu hte makam masham hte seng wa jang, anhte kangka sadi dung nna, Hkristu hta sha anhte galu kaba sa wa ra ngu na mung, anhte lang hte lang grai tsun ai lam rai sai. Madu Yesu Hkristu zawn zawn re ai kaga grai law hkra pru na re ai ngu mung, chyum mungga kaw e tsun tawn da ai. Rai timung, kangka sadi dung ai ngu gaw, anhte hkam la lu sai, anhte chye ai, anhte kamsham nga ai Hkristu a makam masham, Hkristu hpe kamsham ai lam hta e sadi dung kangka na anhte sa wa ra lam rai sai. Shaloi, ara kaja hte sadi dung ai mayam e, arai loi sha hta nang kangka ai nga na re. Bai na ya dai ni anhte a Hkristan sak hkrung hkawm sa lam hta, Hkristan a kun dinghku ni hpe anhte myit yu ra nga ai. Dai ni mungkan a mabyin masa lam ni law law a majaw, dinghku ni n ngang wa ai aten mung byin wa ai. Anhte htaw, Myitkyina kaw nga yang, Janmai kawng kaw na sara Lahpai Ja Naw gaw, shi tsun ai. Shi tsun ai gaw, Chyum laika kaw gaw da dam mat ai kasha sha nga ai, da rai timung, anhte kaw gaw dam mat ai kawa hte dam mat ai kanu mung nga ai, nga i. Kanu yan kawa hta ja maw de sa mat wa na sa woi la ra i. Kasha ni lam shabrai tam na sa woi la ra re nga i. Kawa wa byak mat wa i. Ya nu wa ni, dai ni anhte kun dinghku mayaw htinggaw gaw de shaloi, ga sadi la le, machyi timung, daw timung, hten timung, tsawra na re, ngu ai. Sadi dung nga na re, ngu ai. Shawa man e ga sadi la re nga. Masha ni la tsun tsun re, salang langai mi chyawm gaw, daw timung, hten timung nga ga hkan naw nga yang, dan rai jang gaw, naw mi kyu na re, nga tsun ai nga ye. Ya anhte dai zawn e na ga sadi la nna de ai kun dinghku gaw, kashu kasha nga ai, madu jan madu wa nga. Kashu kasha, madu jan madu wa, kanu kawa, mahkra anhte gaw shada da sadi dung ra. Dinghku kata na magam bungli lam ni hta e anhte kang kang kak kak rai ra gaw ra nga. Ndai num ndai nau n tsawm sai le, langai mi bai galai kaw na nga anhte n mai ye. Ngai galoi n tsun tsun re, anum hkrai hkrai re ai gaw, gara tim maren sha rai kau a, ngu mung n mai ai. Anhte kalang mi ga sadi tawn da sai nga jang, dai jan hte, dai wa hte, anhte Hkristan dinghku de ra gaw, anhte shada da sadi dung ra ai. Madu jan gaw madu wa hte seng ai magam bungli hta kang kang kak kak rai ra. Madu wa mung madu jan hte seng ai magam bungli hta, dinghku bungli hta kang kang kak kak rai ra, atsawm sha rai ra. Dai n rai jang, shada myit n htik hkat wa ai. Dai hte maren, kanu kawa gaw kashu kasha ni a ntsa e kang kang kak kak rai ra. Dai n rai jang, htam ma ni le le lam lam rai mat wa. Dai ni anhte gaw ma ni hten jang, prak hpe shadu kun, htingbu ni hpe shadu kun re i. Sara langai ni gaw ning nga tsun ai, ramma ni hpe dai ni na kanu kawa ni grai n kaja nga na grai tsun ai da, rai timung, မူရင်းကောင်းမှ မိတ္တူကောင်းမှာပါ, nga ye. Anhte htaw copy soi dat ai shaloi, မူရင်း original မူရင်း ndai n san jang, copy pru wa mung n san ai sha rai. Nu wa ni, kanu kawa atsawm n rai jang, kashu kasha atsawm rai na lam hpa n nga. Kanu kawa atsawm n re gaw, kashu kasha atsawm re ngu gaw grai taw ai. Dai hte maren, kashu kasha ni mung kanu kawa ni a ntsa e sadi dung ra ai, kangka ra ai, ngu ai. Ndai gaw anhte a kun dinghku kata gaw anhte dai ni galaw ra lam re. Shaloi Madu gaw tsun na re, rai sai, arai loi sha hta nang kangka sai, arai law law a ntsa nang hpe sa da na. Ya, Mahte laika kaw myit sha anhte tsun sai, kadai mung kadai tinang a atsam ang ai hte maren jaw ya ai, ngu ai. Dai ni anhte madu jan madu wa ni nsam n hpung hkat ai. Nye a ningrum ningtau wa amyu mi, na a ningrum ningtau wa amyu mi, na a kasha ni amyu mi, nye a kasha ni amyu mi, n bawng ai. Kadai mung kadai re ai hte maren Karai Kasang jaw ya. Rai timung, ndai gaw anhte gaw, ndai hte, Hkristu hta e sadi dung ai hte anhte gaw jat galu kaba wa ra ai, ngu ai, ndai lam re. Bai na ya ndai lam hte seng na, matut na, nu wa ni hpe n-gun jaw tsun yu lam nga ai, dai gaw hpa baw ta nga yang, dai ni anhte a makam masham hte e seng ai lam re ai. Ya dai ni mungkan gaw aprat ladaw wa grai lawan ai i, aprat ladaw wa grai lawan ai. Galai shai ai lam grai lawan ai, galu kaba wa ai lam grai lawan ai. Shaloi anhte a makam masham ni mung kayau kaya byin wa ai. Ya, kangka sadi dung ai ngu gaw, dai ni anhte gaw hkalup hpung re ai. Hkalup hpung kaw pyi, Myen mung hkalup hpung, Jinghpaw Wunpawng hkalup hpung re. Shaloi gaw, dai ni anhte gaw gara hku sa wa ra ta, ngu yang, ndai hkalup hpung ngu hta anhte galu kaba wa ra ni rai sai gaw, shaloi gaw, htaw Myen mung hkalup hpung ginjaw a, Jinghpaw Wunpawng hkalup hpung ginjaw a, hkalup labau hkringhtawng hte maren, anhte sa wa ra. Dai gaw galu kaba wa ra. Anhte makam masham hpung ni a lam tsun jang, makam masham hte hkan nang hkan sa lam ngu ai nga ai, ngu ai anhte yawng chye chyalu re ai. Shaloi gaw anhte hkan nang hkan sa lam, anhte makam masham gaw anhte hkrak rai ra. Ndai gaw e, nu wa ni ngai ating taw langai mi tsun mayu ai, dai gaw, Amen ngu hpe jai lang ai lam rai. Anhte Amen ngu hpe shara shagup jai lang ai ni nga, tinang ra jang, tinang myit dik jang, Amen nga i. Karai Kasang gaw dai hku re law nga jang, Amen nga. Ndai hpe ngai dai ni shut ai ngu gaw n tsun mayu ai. Rai timung, jai lang ai n bung ai. Jai lang ai n bung ai. Anhte hkalup hpung ni gaw Amen ngu hpe, hkalup hpung hta n re ai, Catholic mung, Anglican mung, ngu ma. Anhte gaw Amen ngu hpe gara kaw jai lang a ta nga yang, akyu hpyi ngut jang lang ai. Akyu hpyi ngut jang, Amen ngu i. Rai sai law i, diktup wa nu ga i, hpring tsup wa nu ga, Amen ngu rai nga i. Dai hte maren, nye akyu hpyi ga hpe nga mahkawn ngut jang mung lang ai le i, Amen ngu ai. Jahtum ai nawku ni mahkra ngut ai hpang e hpung-up sara wa shaman ngut ai shaloi, Amen ngu kaw pyi, Amen hta masum tsun ai i. Dai gaw yawng anhte galoi galaw nga ai rai gaw, Amen hta masum tsun ai. Ndai gaw, Amen ngu hpe anhte dai hku jai lang ai. Tinang myit hkawn ai kaw, myit lawm ai kaw, shara shagup tsun ai ngu hku anhte hkalup hpung ni gaw n sa. Dai hku tsun ai mung ngai gaw ya tsun ai, shut ai ngu na gaw dai ni ngai n tsun mayu ai, rai timung, anhte hkalup a labau hkringhtawng gaw dai hku sa re ai, ngu ai i. Nu wa ni ndai gaw anhte dum ra i, anhte hkawn ra, hpa majaw, anhte majaw hkalup hpung ni re gaw i, anhte majaw hkalup hpung ni rai sai. Dai hte maren, kaga ni mung kaga ni dai hku sa na rai nga ai, ngu lam re. Dai majaw, nu wa ni, dai ni anhte a sa nga ai, anhte a labau, anhte a sa wa ai makam masham labau hkringhtawng gaw, hpa baw rai ta, ngu ai gaw, dai ni anhte galoi mung myit dum ra ai gaw re ai. Ndai hpe e myit dum nna, anhte ndai hpe e hkan nang hkan sa na, ndai hta e galu kaba wa ra ai. Nu wa ni, anhte hkalup hpung gaw chyum masa hte nhtan n shai jang, anhte shawa daw tsa galu kaba wa na lam hte seng jang, anhte shawoi n galaw sa nga ai ni rai tim pyi naw, jawm myit jawm mang nna, chyum mungga hte nhtan n shai jang gaw, anhte galaw sa wa ai. Ga shadawn, praise and worship ngu ai. Ndai moi n nga gaw i, anhte asak kaba sai ni gaw yawng dum ai i, moi n nga. Praise and worship gaw moi, anhte dum wa yang i re n nga re i. Rai timung, dai ni na aprat a, nawku hpung ni a galu kaba sa wa lam i, htaw chyum mungga kaw madi madun ai lam ni hta, praise and worship mung anhte a nawku daw jau lam kaw ahkyak ai lam rai nga ai i. Ndai hpe KBC kaw gaw sara ni sa hpawng hpawng ai re ai. Majoi ni kalang ta e kam ai hku galaw ga ngu n sa i, anhte hkalup hpung gaw. Sara ni wa atsawm sha sa hpawng hpawng, tsun ai law, tsun ai law, nkau mi gaw praise and worship n mai e nga, nkau mi gaw galaw ra nga, atsawm sha tsun bawng ban nna, dai ni na aten hta anhte gaw ndai hku sa wa ra sai, praise and worship hpe jai lang sa wa saga, ngu rai nga. Nu wa ni yaw ya anhte galaw nga praise and worship ndai tara shang anhte hpung up hpung sara ni i, chyum hpaji janmau htum sai ni woi myit woi mang nna sa wa ai. Htaw, America mung na nawku hpung langai mi sa wa na, shanhte gaw ndai lam ni tsun dan htawng madun re na i, anhte dai hku jawm sa wa re ai, ngu ai. Tsun mayu gaw, dai ni anhte hkalup a labau hkringhtawng makam masham gaw gara hku rai ta? Ndai kaw e anhte sadi dung kangka let sa wa na matu, chyum mungga kaw ra sharawng nga ai, Madu Yesu Hkristu gaw tsun nga ai, ngu lam hpe anhte myit dum na matu re ai. Dai majaw, nu wa ni, dai Madu hta kangka sadi dung nga ga, ngu lam hpe anhte yu shaloi, Madu Yesu Hkristu gaw, Karai Kasang gaw kangka sadi dung ai wa re. Yesu Hkristu gaw shi tsun tawn ta lam ni mahkra hpe jahpring tsup ai wa re ai. Dai hte maren Karai Kasang mung dai hte maren re wa re ai. Karai Kasang gaw, Yesu Hkristu gaw kangka sadi dung nga majaw, shi hpe kamsham ai ni anhte mung sadi dung kangka ra nga ai, ngu lam re. Dai ni anhte a Hkristan sak hkrung hkawm sa lam hpe sadi dung kangka ga, anhte a kun dinghku ni hta sadi dung kangka nna gawde sa wa ga, anhte a nawku hpung hta anhte sadi dung kangka nna sa wa ga. Shaloi, Madu gaw ara kaja ai hte sadi dung ai mayam e, arai lai sha hta kangka ai ta? Arai lai sha hta ngu gaw, dai ni anhte hkan sa galaw nga lam atsawm re ndai hpe tsun nga. Arai lai sha hta nang kangka sai, arai law law hta, arai law law a ntsa nang hpe jai lang na, anhte hpe grau ai shara kaw jai lang na re ye. Dai Madu a kabu gara hta shang lawm mu. Karai Kasang hte rau, Madu Yesu Hkristu hte rau, kabu gara ai sumsing lamu a chyeju akyu ara du hkra anhte hkam la na re ai, ngu lam, ndai chyum mungga kaw e tsun tawn da nga lam hpe anhte galoi mung myit dum nna, dai Madu Yesu Hkristu hta kangka sadi dung let anhte sa wa ga law.